Ken Gwilym o Went yw'r rheolwr, fe oedd yng ngofal y tîm Cymreig ath i Ganada ym 1973. I gaptenau yw George Dimitru, yr wythwr o Romania. Ychydig o Saesneg sydd gan y capten, problem ychwanegol i'r rheolwr. Stan Adicot, fforddwr clwb mwyaf llwyddiannus Cymru, Abertawe. Gorchwyl anodd i'r feddi yn wynebu y fforddwr carfan morddiaethwr iddo fe, gyda chwaraewyr o 7 gwlad. O Gerniw mae Mike Luke, y bachwr yn wreiddiol, erbyn hyn yn proffesor Ffrangeg yng Canada. Sianel deledu yn yr iaith Ffrengig yw un o'r prif broblemau yno. Well, just that we had problem getting bilingual television and radio in the place that I work in, and I'm involved with language teaching myself, so it was a strange coincidence to come over and see the issue being raised in Wales too, you know. Rafael Madero, y maswr, un o 3 chynrychiolydd o'r Ariannin. Mae Hans de Goody ar y chwith yn hen ffrind, chwarae Gaerdydd 1987-89, nôl yng Nghanada erbyn hyn, y blaen ysgellwr Gabriel Travaglini o'r llall o'r Ariannin. Edrych ymlaen yn ofnus beth risgar wnaeth Buaca o Tonga bydd e'n wynebu Graham Price. Nôl i'r olwyr, Juan Picardo, y canolwr disgler o'r Ariannin. Fujiwara, yr ysgellwr de, Eugino, yr ysgellwr chwyth, a Gishiyama, y prop, y 3 hyn o Japan. Di sadwn diwethaf roedd Waisake yn chwarae'n fewnwr i Fiji yn erbyn Zeland Newydd. Gyda ge bore yma Murariw, y blaen ysgellwr chwym o Romania. Jack Clark, y clo, Graham Taylor, y cefnwr, y ddau o Daleithiau Unedig America. Ac yn ola wyneb cyfarwydd arall, Ion Constantine o Romania. I'r uned hon bydd colli o lain a 10 pwynt ar 20 drenydd yn fuddugoliaeth oesol. Y prynhawn yma by'r tîm Cymreig yn ymarfer yn ôl i harfer ym Mhen y Bont. Pawb yn iach yno, a phawb yn hyderus y gallan nhw berfformio mewn modd teilwng ar gyfer canmlwyddiant. Neb yn fwy ymwybodol o hynny na'r hyfforddwr John Lloyd a'r capten newydd Steve Fenwick.